Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samahani, haini mndru ikao ngwishiyo eka ye son ngiyo djao mana ngapvo problème za réseau. Tsidjomba Mungu, tsidjotsaha mndru yanambiye ukaya ye son ça va. Eni mndru natsoshinda yanambiye ukaya ye son ça va, mana ngapvo problème za réseau. Wakati mndru ngundjiyo harumwa ye video, mndru hahundru ye son i change, ibadili haka wandru kwatsushiya. Donc, tsidjohandza msaada, heni mndru ikao ngwishiyo, eka mndru ngwishiyo, ye makalima niyambao, sha yanifanyiliye signe yapvo ukaya ngwishiyo izo nambao, ridjodjo hambe sha rihantsi pvanu kwezi. Ah, o wakwembe, o wenyi le daho la Heno Remfo, wasa wadjina mwa ukaya ye son ça va, ngaridjodjo hamba ezi habari zahatru. Wenge, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, ngari mbosheleyaoni ni kheri, mahala nikao ndo mdjihundrao, ro walio manga, ro walio pvanu Komori. Inshallah ngaridjo kana morike wanono. Sha ladhima eka ye hawa ya siasa ivuma pvanu Komori, idja wakati, wadja ndrongo ladhima rimwambiyeni. Usiku wa maudu pvwahabiliwa monano ne Front Commun, yaani de opposition, ikao kwatsu aidi au kwatsu djibiwa neze ndrongo ikao, Azali, Président Azali Assoumani, ne hirimu yahe ngwazifanyao. Wenge usiku wa maudu ngwaparao wandru, wandru wende wawishiliye. Sha ngarihentsi wonyi shahidi pvanu bo wa Komori. Mkinishiha ngapvwadjoka mndru mdzima, yadje yarambiye ukaya, Sagafu haka hazamba, sha karitsudjuwa. Zahi ngarihonso zenyi shahidi. Holiho nde hawa iliyo Moroni apvasa, magari yatrilwa mafura, watrilwa, heni gari la bombo lidjusiwa, watrilwa mafura, ili usiku wa maudu yele bundjiliyo ilo lishinde likane surwawa. Sisi ngaridjuwao ya ukaya, kiupezwa matso wa kitrangazadji, ngarirambuwao ukaya, Mkomori ye kihatru eka rambiwa uka ngapvo bundjiliyo la opposition, apvo directement mndru djinika ukaya, apvo ngapvo wandru pvwake problème mkinishiha polisi idje iravage wandru. Wakaya udziro, hata ye opposition yinu wakaukubaliwa wanikiwa ruhusa, wadje wende maudu foyer des femmes, wende wambe ze habari zahao. Sha ngamweshelezi zo pvanu. Pvanu ye ruhusa ikao yo utsahwa bo wa Komori usoni mwa wandru, ili wandru wadjuwe wende pvahanu wende wadjina mwe, inu ruhusa ndayi iko utsahwa. Ngapvo wandru ikao ngwadjieleza ukaya eka tsi hwandza ha Azali yapvo le bundjiliyo kalidjadjo fanyishiha. Ngamridi mimi ni stoppe o wandru wao ikao ngwao dingoni ho raha kwatsurambuwa le suala linu. Ekaya mndru ngwandzo ya manifeste, tsi sharutwi, yo tsi sharutwi, mndru yende yatsahe ruhusa oharumwa ye sirikali, au le djamvi lahe sirikali ukaya ngamwandzo nifanye manif. Yo tsi sharutwi. Sha, yo sharutwi, eka hwende harumwa ye hifadhwi hwende huzamba, wadja wavirilia ye manif yala, sha wowo kwatsina ruhusa yo djuwa wahambiyo kakuna udjuwa ufanye manif iyo. Yo tsi yahao. Donc, o wandru watiti walio dingoni, mwezi, namrentso shangaza wandru. O mshangazo mshangazao wandru, namdodjuwa izo mwambao, nge mwedjuwa, mwehe harumwa e réseaux sociaux, au mweriona mwendziani, mwedjuwa mwamba ze habari zahanyu. Namdunge mzidjuwe rangu, nge mdje mdorambiyazo. Ngamshahidizi zo ndro. Mndru yatsudjuelwa nayi le suala. Eka wandru waroha, yeka ye opposition iroha, yende yatsahe ruhusa, usoni mwe mera. Wao kwatswenda watsahe ruhusa uka wakubaliya ndizo wafanye le bundjiliyo, wao ngwendo watsahe ili ye gendarmerie ye hifadhwi wadjenda wavirilie watsidjo djiri mbi. Yo nde namna, yo nde ruhusa ikotsahwa. Sha ila ukaya mi mwanantsi ngamwandzo ni manifeste, halafu ndo ndanetsaha wandru ruhusa netolewa autorisation uka ngodjo djuwa wenda wafanye manif kuna udjuwa, izo ndrabo. Izo tsi nde hele sharia shahamba. Isho ntsudjuwa sha ba Komori hunu, haini ndrongo zihana article yahayo bavuni ikao, hata we kudji ze article zila zahandzihwa ndapvapvi, sha heni mndru yatsudjuwa udjina mma, hadja na article yahe, na aya pvo dju ikao, ngazidjo permettre yafanye zila yandzo yarende. Basi. Amshahidizi zo bo wa Komori. Yamba, ye opposition ikubaliwa maudu wende waonane. Karitsutria wandru harara. Karitsutsotsa nkodo. Ngareshelezizao wandru. Ngareshelezizao wandru watsudjuwa amba karidjawesheleziza. Mimi Sagafu ntsina ukaya pvo. Iho maudu ntsina ukaya pvo. Eza nidja ho fikirani hindri. Ngasoma garini. Ngarishiyao namna ikao intervention ngazifanyishihao. Sisi karitsudjibiwa heza mbwao. Sha mimi, ngarituhumuo kaya, yeba wandru tsawao, kwana unikiwa le djamvi, no wadjuwa, wadjipermete, waduba mtsandzani watra fidjo, yaka hama pvala ye opposition ngwatrao fidjo, no ilo wana magora, wasayiho, waravaje, warenga wenda waramase. Nandredjeze mbapvi hadisi ndro. Yeba le bundjilo la maudu, holiho nde zambwao mu magarini. Uka wala pvwatsina président kwadjadjofanya. Wala pvwatsina opposition kwadjadjofanya. Wala pvwatsina djau kwadja, wala riwatore wala nazi djomba wala djau, wala djau. Ngarituhumuo ndrongo ndzima. Yeba bo wa Komori, maudu ye opposition webuliwa. Wende, wafanye le bundjilio lahao. Eka zina ukana mushkila ukaya wandru tsawao, ikao wo udjuwa urumishiha wakati mahususu, wabuliwa wasa mundziani ho watra fidjo, yaka hama pvala ye opposition ngwarendo nayi, no ili ye opposition yinu wabuha wandru, ikao wakaziwa matso yapvo, wafobolwa. Yeba. Amshendo, yeba. Karituhumuo, yeba. Kazina ufanyishiha, ngasi wahara. Eza bari ndri rilo wahara. Tsiwono noti yatolwa, e noti yetolwa yamba ukaya, haini mndru président hatowa noti Azali Assoumani. Hatowa noti hamba ukaya, haini mndru wa hentsi inu, wa siasa, ulio pvondze, ngena ruhusa, yadjuwe yaredjei harimwa entsi yahahe, ba iyo tsi problème. Iyo tsi problème tsoka yontsi. Kapvatsi hata problème wari yapvo. Ha. Tsishangaya mbapvi. Yeba pvanu, ngapvwadjodjuwa uroha noti, itsahe ma opposant, walio Farantsa, na Canada, na imo, na imo, na imo. Na pvala ngapvo walo Komori, raha kwadjafungulwa, ewo tsi mgala. Mndru nadjeleze mbapvi ndro ye hadisi yelewe ndro. Ritsipvambe matso bo wa Komori ba pvanu zo urisa eka motro shababi hama Sagafu, hakubalani kwa zihwi zili, hakubalani kwa rali djana, hakubali hani kwa rali ngapvi, no ili yadjuwe yakadamize ndrongo. Yo yo urisa, eza kweli yo urisa. Ye ndjema ya mwanamme, nde nga ibada yaifanyao shababini hahe. Ye ndjema ya mwanamme, nde ze ndrongo ikao nguzambo ho shababini hahe. Wakati yalona le dandzi, rangu maha 30, hata dje riwaswili maha 45. Ngamambo ukaya. Yeba ngapvwadjodjuwa uroha noti, yo iroha ngasina muda, kiasi wa mwezi, ukaya heni mndru wa opposition ulo pvondze ngudjodjuwa yaredjei pvanu ntsi dju ngena e huria wahe, yaredjei pvanu ntsi dju. Sha ebo wa Komori, o walo pvondze ngwadjodjuwa utsahwa wadje, no walo hunu ndani raha kwadjabuliwa wafungulwa. Ntswamini. Ntswamini ka uwo tsi mgala, ukaziziwa wandru wao waparwa wadje. Pvenge yapvo, mimi Sagafu zika aula, ridjuwe riwonese pvanu. Ya ukaya le bundjilio lidjoko fanyishiha maudu. Ngamzambo pvanu ndro, mimi tsi nde kina ndjoko kaya pvo. Bundjilioni. Le bundjilio ilo, mimi ntsina ukaya pvo. Zahe ngedjo ukiri ye Noremfo ike yapvo insiste. Ba ngasi na wandru hazi wa Noremfo wakofanya hazi. Sha ola mimi Sagafu ntsina ukaya pvo. Hauka za bari. Haukaya ze ndrongo heli zilio, mndru katsi ukaya yadjuwe ya amini zahambwa na zambwao ho magarini. Karina udjuwa uamini ye noti yatolwa uka ndizo na mwende mwafanye le bundjilio lahanyu ukaya uwo tsi mgala. Ikao ngamdjuo ukaya kayina ukana ruhusa mndru udjuwa ambe uka raisi Azali ngwendeso entsi inu nayi, ngamdjuo uka iyo kazina hudja pvo. Sino djo zamba, ngudjo ndzahe. Eka mweshele yo ndro, ngapvo opposant mdzima, ikao harongowa, baanda Madjila Domba, Said Hassan, Said Hassan. Harongowa, baanda Madjila Domba, hapviru dja Fumbuni, haretewa Fumbuni, harengwa halawa. Wo opposant, ikao hatuhumu ndrongo, hamba ndrongo. Bahi, hambiwa ukaya no, yapvo wewe, ngo ndeyo ye sirikali, ngo ndeyo wandru walo harumwa ye yezi inu, harengwa. Eba yapvo, opposant waka Domba, wamba ze ndrongo zaho yapvo, wahimisiziwa, Fumbuni warengwa. E ngodjuo nyinyi mwendo Moroni, foyer des femmes. E bapvo ngamwendo mwambe ndrongo hindri, mwonese ndrongo hindri, mdjuwe mdjina mwedje. Shababi mdru atsitilwa kafu matsoni. Ika zidja ndrongo zahe maho zahe entsi inu, haini zidjo hambwa, haini zo mwana mkomori yadjwandza djuhe yazambe, eka ze fikira kutsuamba ukaya, ezi ndeyi, o waziri ndoyi, ngaridjibiwao, ngarisiswao djau, bahi ze ndrongo izo zontsi piya eka kutsuzamba, yapvo wewe mwanadamu munyi, yapvo wewe mdru wa opposition, yapvo wewe kuna udjwa udjina mma ngodjorengwa nde wayehwa. Ngapvo mdru ikao ye upwarwa tilaki mumdjini Mtsudje. Tilaki mwana Tilaki uwo haini ndrongo zaka uhamba usoni mwe sirikali hatsoka hama Idris Musa. Hatsoka hama Idris Musa. Haini ndrongo zahambwa hatsodomba zo ndrabo. Bahi juzi pvo zamheleya ho hazini hao aéroport wadungwa ze mbio ntsaule, apvo ndo pvanu kodjikomeya maruhe. Yaona uka pvanu ngapvo ndrongo ikao kweli, ngazendao na iharumwa entsi inu haheya, ngurelezo melezo uka pvanu yentsi inu kweli ngiyo na mafundo yalo madziro. Hata haonesa funvu, janibu ikao, iho hiho, aéroport, ngapvo mpade pvwalo mwenje na mpade zitsona mwenje, kusudi ya wandru warenge wa mwenje. Yeba izo zontsi piya, holiho nde ejeu, heli liyo, izo nde twama mdrini ikao ya ukaya, mdru ngudjodjuwa ukantsi pvahanu, yadjina mmwe, yambe ze ndrongo zahe, pvatsina uka hadérangewa, ntsu amini. Mimi Sagafu raha ntsu amini wala ntsina wakati nga udzima, nadjo kuparo djo amini yezi inu, harumwa umakri, na urenda nayi. Ntsuona. Eka mdru hamba mi mdru wa opposition, mi handzo zamba harumwa ze video zahangu, tsizamba uka mdru ngena ruhusa yahe yambe mi mdru wa opposition. Zahe mimi tsi nde opposition ya Baruani, na Désiré na, samahani na Baruani na tsidji ndopvi na ndopvi na ndopvi na Rambe ne Sufa na Maître Mahamudu. Na Mzimba. Mimi tsi nde opposition yahao. Mimi opposition heze ndrongo mbi zidjiriyo. Rangu harumwa entsi kamili kwadjwamba zahele bavu ikao ndo nliyo. E maondo riyaonao. Yapvo izo, ngamdjo udjuwa uka opposition nireme ze ndrongo. Hauka pvanu opposition ndeheni mdru ikao nguremo yezi. Mimi mi tsiandza. Eka wahauwa ngaridjo uwandza. Izo kapvatsi ndrongo zo kaya nidjo nidzihe. Wala mi kandze opposition. Za bari hindri niko mi kandze opposition. Yinu ya Baruani na wanu, ndo ka wo tsi madécidé. Haini ndrongo zotso ndo ka ndo mwahanywani yao, wotso hamba hata warilemeza basi. Ze hanywa zao wadjibiwa bahi. Sha wo kwawana ndrongo ikao wazitra ndziani, ndjamba wadjuhe wawane. Wala ndjamba warwe masuhadu be ndziani. Sha kapvatsi wo wahamba, bwana Président Azali Assoumani ya respecté, ya waishiliye zo wo wahamba. Kapvatsi hata zidzima. Na yapvo, haini usiku wotso hamba eka kadja kubali ngaridjo fanya, ngaridjo sisa dja kudja paro na ndrongo itsokao zontsi, ikao wadjuwa wazifanya. Pvenge yapvo, lazima mimi nidjitenge nambe mi opposition, mi kandza wo mnyanya. Ye sirikali wiyo namna yenshiyo, umagui bahi. Ndezidjo ufayi mdru, ne mdrumshe hahe, no wana hahe, ne le posho lahahe basi, katsina hata mba ndrongo ya fikira he ntsi inu iyo hata. Donc, yo nde maana ikao, sisi, ngariharayao duba Moroni wo usiku wa maudu, hauka ngaridjuwa uka izo mbe ambi, tsi namna, ngamdjo uziona. Amri dine hentsi ushahidi pvanu. Ngamdjo uone zidjo hambwa. Eka ngapvo mdru yapvo udjo subuti yatowe zilo harumwa le djofa mula hahe, ziremao entsi inu ya zambe. Nane kawazamba, eka wasubuti watsozamba. Watsinoka warindritsiwa, au waroha pvo ha amani. Yapvo, narishukuru Mngu ba pvo yentsi ngendao no développer. Sha yeza kweli bo Wakomori, yentsi inu ile mbeziwa, ani nge hamlwao hama mbe hamlwao ni mwana. Donc, apvo le dziwa, haini wakati la harosiha ngandzo lisihe ki force. Ngapvo le suala linu ikao la pvili lahusiana ele suala la Maore. Mimi ngambeho le tanga lahangu usoni mwa wananyasi wa Maore no wadzadze watru wasendihwao waulawao ne zidjiriyo iho. Sha pvanu, ngasina mbapvi tsa zinu ndraru, ngazidja Mwali Ndzuwani, karitsudjuwa faida ndo ndrini, Ngapvo wandru ikao ngwambao kaya Raisi Azali nde mze, nde mbaba, nde djau, nde sisi, nde uhezo. Ngwendo yatsahe le siwa la Maore. Kinyume mwa izo yeye yenda yafanya ukaya ze contrat zipvire. Wala wake hula wado déranger wa wabaliwa waredjeziwa hunu ha nvuu na shida. Pvahe wasa wake hunu mo biro wa dole mbapvi za maele, utsio djoko paro djoona. Tsa zinu Shamsudini, ho Ndzuwani pvo yadjuha. Anisi, pvo yadjuha yandze ya déclarer ze ndrongo zahe zimtriya problème zahe na bwana président. Donc izo zontsi pia, lazima haini mwanadamu ulo na nkili yahe kontsi yo hozeloni. Lazima ngudjo djuzisa uka epvanu, eza kweli zikiriyo ndazi, oharumwa entsi inu. Epvanu ngaridjo ko yenshi namnadje rasi ro wana hatru. Epvanu ngaridjo ko fanyadje hata ridjuwe mndru yahundre omndzo wa riziki wahahe yale yadjibiwe roho yahe. Izo kuno ko paro djo shinda uziyenshi ha namna ilo ndjema. Za bari hini ndrini, yentsi ngiyo namna ya kidhuluma, na wandru ikao kwatsu rifikirilia, ngwadjifikirilia oze roho zahao, bahi. Sha heni mndru ngudjo djuwa entswa pvili yadjuhe, yapare mwananya wende wale mbuzi pvwadzima, na pvala ri kwatsu elewana, sha ngwadjo enda wale ze mbuzi pvwadzima, wadje harumwa ze réseaux sociaux wadore mahiyo, no wamba uka pvanu entsi nda inu nde enda ondro. Pvenge apvo mi Sagafu tsikandza nihentsi ushahidi udzima, ya ukaya maudu, ye opposition, ngwaparao wandru wende harumwa le bundjilio lilio Moroni Foyer des Femmes. Sha mndru neshelee ndro, ngarihontso zenyi shahidi, mndru neshelee ndro, eba unu tsi mgala, sha namlinde. Eka pvwana ukaya arrestation zidjoka ngapvi maudu. Eba pvo baada kapvwa, wahomo arrêté wa wandru, kapvatsutsaha wandru, wasa wakaziwa caméra cachée, watsahwao maudu. Izo zontsi pia sukwa maudu ngodjo pvira rangu, ngeridjuwe sisi ritsherere rambe ripvono, apvaheni mkomori ndizo ngudjo djuwadji na mwe, he namna uno pezwa matso. Sha, lazima rishahidi zizerike wahara, he liho nde zidjiriyo zontsi pia, mana kapvatsi zadjira uzidjiriyo, zinikao mndru mo wa imani yadjuwe yatulile roho yahe wakati ikao ngarienshio, haini ndrongo zadjiri, pvo tsodjirisiwa zasa yano ili le suala linu lifinihe zinu wandru wadjo djwamba zila. Izo zontsi pia ngazidjiriyo. Pvenge mimi, ngamdjo tsaha samaha katika mle, she barua hangu ika ntiti kabisa, ndo ukaya ndo uaminifu wahe sirikali, no bulia eraiya ya djina mwe harumwa emarengo yontsi pia, oharumwa emabavu yontsi pia, oharumwa ze réseaux sociaux, oharumwa ze ndrongo zontsi pia. Hamwiso, watrangazadji esu kwadjuzi waparwa, wende iho CENI, ili wende wanikiwa masharuti, enamna ikao ngwadjo kwandza wa dispatcher ze ndrongo, ani ngwadjo kwandza wadunge ze voti. Donc, apvo watrangazadji wao wontsi pia ngariwambao Mngu, mndru yende yafanye hazi yahahe, sha mndru atsende hafanyiwa hazi, yani mndru atsikubali hende hadungwa, hafushari, hamenyewa ila hazi yahahe, sha rangu riparwa ho CENI, wandru wende ho CENI, wandru wende yapvo, wanikiwa mndru, wandru wende wafanye ze bilan zahao na izo na izo, wandru wawaredjei, wandru wadjuwe namna wandru wadjo kofanya hazi pvwadzima. Karitsudjuwa, yeba ndizo mtrangazadji mdjo kokana ye ruhusa ya udjuwa undjia haini pvahanu, ili ya couvre ze voti zinu, nde mana wapara wandru ho CENI, hau unu mnyanya ikao, ndo tsoparwa wandru wende washahidiziziwa, sha omdjumwa yapvo ila carte ikao mndru ngudjo ibalia, kano konikiwa hata mba ndrongo itsokao yontsi. Amuradi, haini zidjo ukaya hosoni ho ngamdjo uzidjuwa ukaya eno renfo, si tsi mengoni mwa wandru ikao ulala heni za hadja, si uzidjushulia risani ridjuwe kweli, na ndrabo, na muswanifu wa ndrongo, na zitsiyo. Pvenge yapvo, ntsina ukamle, Mnyezi Mngu narirende wodjuwa, Mnyezi Mngu nadjeliye rikaye wandru woshinda riambiwa ndrongo rishiye, Mnyezi Mngu nadjeliye ehawa jimla harumwa entsi yahatru yipvone, Mnyezi Mngu nadjeliye owazee wahatru watrende entsi inu, wakause mbapvi ze roho zahao, warambuwe ya ukaya kapvatsi mndru welekeze entsi inu tsotsi ndawo wahawao, owalo yapvo, Mnyezi Mngu nadjeliye ike pvanu ngarambao izo waishiyao. Ba, wohishiya, sha izo wakofasiri, wofasiri nayi, ili wadjuwe wahurenge wahufunge kangwandzao. Hata mpaka ndapvo mka pvwadzima ne mwana hanyu, Sagafa Suleimana Maesha, ngaridjo onana harumwa za sa tsena, eka Mngu apvendze ho handza hahe.